Samanta chakavale so atra kechanto devata sathyamang munirya chasa sananto sakhamukatyang devata dang lai nong chakava dang lai doi chung vinh chol mok pichum khania khanong tini chol sanap nu prasat hom dai chithon ai ơi nữ su nâng pranapin đa bọc pria anna varana nhiên chí sạch nê nê prang sa kê ca yatasa asuranto bhagavien sakka tibirij arahanto lokapal sama samputhyasa maha prumie chaluka thipatay sahampatay katanjali antivarang yachatha santay dhya sata praja kachyatika tế sê tô tham mang a nu cam pê mang pê chang sát hàm bê pê răng vi nê yang cha ca yang sot đanh cha a vi tham mê cha mang a ca đa yan tao cha tô sa cha đen đen ba po thia li ye ba rê sa ya ma chim sô chạy bộ lị lạ hồng sao, bàn nị tàu phẹo vị. Sô ơi, trai prong sạc kê chạy đi rê kết trăm năm. Bộ ơi, sạc xua xăm lị ơi chăm cột trà tục. Nẹ sạp nẹ riêng, prà cọp đòi ông buôn tam lùng đập. Sạp sao riêng sao coi chạy chạp, bàn khai chia bật đất vô hà. Prò sân bạc prà lê chạp bong, ông pi ông buôn prà ca. Tuộc khom sạp, khom riêng giang na. Riêng đòi chạc cơ mần chăm. Bụt kru công trap sạp kru ao yok. Sô sô sang lẹ phá tê bà nhàng ca sạp trà thô đòi cơ rục. Rồi miên bàn kết bà nhà đòi bật bật sôm ạ đô mô tà ni.
អនុមោទនីសដាប់ព្រះធម៌ដោយគោរពរមែងបានបញ្ញាជាប្រទីបបំភ្លឺឲ្យឃើញការពិតក្នុងជីវិតនេះគឺជាសច្ចធម៌បុគ្គលដែលបានត្រាស់ដឹងនូវសច្ចធម៌រមែងគឺជាព្រះអរិយបុគ្គលដែលលោកកំចាត់បង់នូវតណ្ហាដែលជាការដែលជាហេតុនៃការនៃសេចក្តីទុក្ខហេតុនេះហើយសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដើរតាមស្នាមព្រះយគុលបានដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់និងដំណើរដ៏ល្អរបស់ព្រះអរិយបុគ្គលទាំងឡាយបុគ្គលដែលឃើញភ័យក្នុងវត្តសង
សូមអនុមោទនាស្ដាប់នៃព្រះធម៌ដោយសេចក្តីគោរពទាំងអស់គ្នានៅទីណាសូមអនុមោទនាណមត្ថរតនតយស្សខ្ញុំប្រងម្ចាស់សូមលើកកំបងអញ្ជលីនមស្ការទិដាក្រិតថ្វាយបង្គំចំពោះគុណប្រតនៈត្រៃទាំង 3 ដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែង សូមចម្រើនពរដល់លោកដែលជាម្ចាស់អិស្រាធិបតីសម័យដើមទៀនប្រធានកុសលចម្រើនពរដល់គណៈកម្មការចាញ់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់ដែលជាភ្ញៀវកិត្តិយសបានអញ្ជើញមកជួបជុំគ្នានៅក្នុងវេលាថ្ងៃនេះណាដែលជាកម្មវិធីបុណ្យលក្ខិណានុប្បទាន ណាឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះបាសកហែមឆើយណាដែលគាត់បានធ្វើមរណកាទៅកាន់លោកខាងមុខហើយអ្នកផ្ដាំបុណ្យគឺញោមឧបាសិកាអ៊ីងវណ្ណារីហៅសុនណាព្រមទាំងកូនចៅចៅទួតទាំងអស់ក៏បានរួបរួមគ្នាបាទណាបានធ្វើនៅពិធីបុណ្យណាតេកេណានុប្បទានមុនចូលឆ្នាំ ណែដោយម្ចាស់បុណ្យគាត់បានជម្រាបហើយថានៅពេលដែលចិត្តចូលឆ្នាំមកដល់គឺប្រារព្ធធ្វើពិធីបុណ្យជារៀងរាល់ឆ្នាំអញ្ចឹងបងណាណែបានធ្វើបុណ្យតេកេណានុប្បទាននេះឧទ្ទិសកុសលជូនដល់ឧបាសកហែមឆើយដែលព្រមទាំងឧបការីជនញាតិទាំងប្រាំពីរសន្តានដែលបានធ្វើមរណកាលទៅកាន់លោកខាងមុខទាំងអស់ផងកម្មវិធីបុណ្យនៅថ្ងៃអាទិត្យ 7រោចខែប្រគុនឆ្នាំពកអត្តសពុទ្ធសករាជ 2530 ត្រូវនៅថ្ងៃទី 19 ខែមីនាឆ្នាំ 2017 เวลาม่อง 8:00 น.ณเวลาม่อง 8:00 น.ซนซนนาที 5 ประเกณฑ์ยิกูดอลประสงค์ณเวลาม่อง 8:00 น.ซนซนนาที 5 ณนิมนต์พระธรรมไมกถึก 1 พระองค์ปณีมสังหนปะประธมานั่นเฮ้นะปะณจำแนงทัวในวันกรุฑวันกรุฑตั้งวิสุกรุฑตั้งม่อง 7:00 น.ถึง 2 จันทร์องค์ปด 3 ថ្ងៃปะม่อง 7 พระดอลม่อง 8 พระกันนะ ញ្ញោមស្ដាប់ទេដែលស្ដាប់វស្សុគុលទាំងណាណាណងៃវស្សុគុលទាំងនឹងស្ដាប់ទៅម៉ោងថ្ងៃច័ន្ទគៀពុទ្ធម៉ោង 7 ដល់ម៉ោង 8 ណាហើយវេលាម៉ោង 10:00 ន.ទី 5 គឺថាវេផតហាប្រគេនតិយវត្ថុដល់ព្រះសង្ឃដែលឆ្លងជាកិច្ចបង្ហាយបុណ្យសូមបញ្ជាក់ដែរពិធីបុណ្យដែលប្រារព្ធធ្វើនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺថានៅភូមិខ្ពបលើឃុំខ្ពបស្រុកស្អាងខេត្តកណ្ដាល ណែនឹងគឺនៅក្នុងរៀននាមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានលើកមកក្នុងប្រូក្រាមនេះហើយដូច្នេះនៅក្នុងវេលាគ្រាឱកាសនេះខ្ញុំគណៈអាត្មាភិបនឹងបានលើកយកនៅព្រះធម៌មកសម្ដែងចែកជូនដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដើម្បីបានជាប្រយោជន៍ពីព្រោះថាយើងបានយកធម៌ ដែលជាអធិបតីជាពិសេសធម៌នឹងជាធំហ៎បងយើងធ្វើបុណ្យតេកេណានុប្បទានក្តីចម្រើនបជន្នក្តីឬក៏ថាជូនជាបុណ្យកតញ្ញូតាធម៌ក្តីជូនដល់លោកអ្នកដ៏មានគុណហ្នឹងគឺពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បងមិនបំភ្លេចណាមិនបំភ្លេចនៅធម៌ទេបង ធម៌នេះឯងគឺថាជាអធិបតីដែលជាធំដែលយើងគួរនឹងគោរព
mẹ nếp á nè dân cơ rộp nơi thù chẳng ai ban dân phơ bị thị bôn ếp xe xe mình chào và thòm mà gật thật mình chào lột tế đã xa dốc lột nâng ấy bốc xâm đánh bật thù rứt có thà lột nâng ban bọc xoát xe nơi bật thù nâng dân dông bột bò sát ban sạch đạp tới ban tới chia bởi giao miên nơi bành nha nâng hay là ban đăng tha bôn tẹ kể nà nô bật tiên bôn ếp xe xe nâng cua thơ dàng mạch nà bật bật tơ dàng nà đưa chật ngay nâng con pro srei prom tiang nhôm ở ba sẽ ca in văn nà ri nâng quạt bàn phơ nư sẽ cái đây là ó đòi xa nắc hơi nhầm pi con đòi càng vô lòng pi bè thù đòi quạt bàn sắc xa tới bàn nắc hơi thá à vây ở vây xem xên đòi quạt bàn chập đà mên rô riêng miên chỉ vật nó đòi bên đi con pro srei đòi miên nư mộc mọt rư cả thá miền chỉ vượt ruộng nơi bên đấy có pro tay à sài cồn cứ xịt cái đây là ở rồi bọn lục nè là miền cồn mà lo hái tôi bây chỉ quạt sập từ cái đấy quạt nơi ruộng nơi cái đấy cứ thắt phơ to to nè đấy đời nặc khơi là người nặc cồn nó cứ thắt phơ to to nè đấy nặng nè sập tới cái tập cái tua này ti cồn pro sài chật đào pe bon tiền này mà đào nó nặc rồi lực đào cồn nè đấy chẳng còn nọc nia bỏ mồ côn bỏ mồ nhiệt bỏ mồ muôi chao chao thằng o nằng đầm bay phơ bón tẹ thì na nộp tiền nó nghe ở tư chuồn từ từ nè ná thật tới chấm cua nè sạp nè sạp nó ban đo nè ná cứ chia nè đại miền côn nằng ngày miền đà bảy đà nằng bộc bảy nằng bỏ nằng đá chỉ nè miền côn bị muộn mộ hay nè để nơi ruộng nó có trời tình nặc rồi lấp đời cà phê bon chìm ran bị chôn bon ấy chôn quạt từ đầm bể tháng ở miền ấy thì miền tại bon cửa sau đấy để chui chôn quạt từ bàn nè nằng bây giờ về tới nó nhìn nhóm nằng chẳng bán dương phơ nơi bon nâng cho thầy dột nữ bà thố chia à thấp ở đây miền bà sang miền thơm mà gặp thật ấy xem xin một xâm đầy phần dốt ở school làm bi ở với đây chìa côn vậy đây chia sẻ cái đây là o đây nét đầu tây ban phương mà lược luôn hời đằng chim sẻ côn pro sợi đằng ai pro đại đằng côn nô bạc cà rạ chấm po lục nè đầm biên côn nâng để côn nâng từ sẻ cái đây là o đằng ai để quạt ban phương mà lười dường á nè đằng phương ấy khắc của tại đằng ai pro nè tăng bị tội rồi chma máu bà sân na chi ắt miên lộ phục nè mà đai chỉ nè thầm nô bầm rong ôp bật hom mơ ca khó trời thế có dương mình ai ru riêng miên chỉ vật bàn đầy bởi quạt dọc từ châu là thông sống ram rưu có tha dọc từ châu là tì na prisma san tới vì bàn trông tài sát si rưu có tha nâng rôn tốt của vệ tình yêu rưu có ai to nó sẽ gây slap đôi mình miên đã kì rưu dùm vào trình trầm đấy đấy bần tay miệt đa bị đa để anh quạt miên tuôn để tì gật tạp ở cây tùm nốt bùm rong trình trầm trong bà đám nâng ai sắc xa ai riêng sâu bằng hạt bằng riêng hốt đó là bệnh mà xa mốt bọn trông lược màu ạ bọn trông lược màu tha miệt đà này anh cứ chia nâng bọc bia cha nè rồi còn tha chia à, hôm nay giờ bọc cô lớn á đại miệt đà bị đà này anh nâng rồi còn tha chia tê và đà chia nâng à, hôm nay giờ bọc cô lại con pro srei nâng cọp bây phơ ca bồ chia nâng cứ nâng hơi tha miệt đà bị đà này anh quát ban phơ sẽ cái đây là ố bọc đây pram mà vì hiê là thổ pram mà vì hiê là thổ tiếng buồn nâng sừng cua đã còn pro sợi, hãy quạt đang miên côn tràn na nhìn nhau, mình ai chỉ đẹp rọp kẻ địa bàn tê, chẳng bán nep bon tiền chật châu chín năm mà đòn côn pro sợi nâng tay để thuê can nâng cật lực đòn nẹt đầm miên côn hãy quạt thuê bon ở tư của sáu chun từ đó bộc bạc đầy chun là bạc luôn, alo mà phiêu còn tại đào sẽ cái đây phần năng tê, tại mà phiêu năng lược dọc nơi bạch thua. Xem rạp chạy chù nhiệt nhôm bột bò để sát bật to tiết để thua cứ tha bởi dương này dây trâm tài côn này dây trâm tài sạch đầy lọ nâng cứ tha miên chán hay bò ta xong cả lúc bình dô chán nâng bò bần tay thma phiếp chăng lưu dô thua bò tế bàn nâng nông bật rai bị đọa lê sai sập buồn đây ra xa mà xa mốt bò ông xâm đầy yông pi à làm phẹn này dạ nịt dạ than miền pram, nè, pram mót ha, hết đại mình tam bát na, miền pram vàng nát bớt, nhận nhầm lập sạp đấy, nè, chăm cọt chăm nằm từng ngọt nia phong, bồn nứng bồn lực côn á, bàn tay
sôm nhận nhôm bột bò sát trở đăng bị cha làm na từng ọc ní nằng à làm phe để dạ thô nấng cứ thả miên pram giáng đây chỉ thả hết mình tam sẽ cái đây bật na là bỏ dường tì mùi chơi dạ thô nhận nhôm mà nhận nhôm cha hai mấy nhận đấy nhận nhôm cha bò nè inventory nhôm cha hành chân tay nhôm thả cùng ao khi nhôm cha bàn đấy bộ nè nè nó chưa là cùng bộ này nè cùng ao khi nhôm nâng cha này nè này cùng ao nâng khi nhôm nâng chơi riêng mày đấy nhôm nè nè bàn ót bộ nè nâng hai hai mùi đấy bộ nè đại đại dương từng ót nia quạt bay kịch nè hai đại đại thạch phơ mấy cùng ao khi nhôm cha nọ nè ọt miền chỉ địa nó phải chỉ địa thô nó ọt miền đấy chẳng bàn sập ngày nên cái không prang ở miền đấy phải không prang thà công nó ra xài cái tinh lê tinh ấy liệp lon rồi có thà sông che môi sông cho môi thưa rằng mấy đầm bấy cùng ao chả con tay là sập hiệp bật rằng mấy sập hiệp bật đó nữa mơ nhìn nhôm chung bình cái này nè mơ mơ cái này tụi mình mót đằng ở sập hiệp bật bị mồn máu nơi khmê nơi rột lên miên cầm lắng mong muốn nơi sạch bạn và lợi dòng bệnh và cha hỏi và nâng cái thai châu là chơi địa thủ nhưng ọt ai bán ọt ai bán ta bạc nào bỏ dưỡng à vậy để dưỡng chân thật cùng áo nhầm chắc về ọt cả mẹ nói đó nè hay tí bí chia thị thủ thật cùng áo chư bàn đấy bà. Tam bạc na dương ba nốt ngược mới nhận nhôm sạng ngược mà lấy ôi chọc chọc kẻ ha trừ chọc cùng ha nằng cùi đạp thô nằng nằng ngay người ta nhận nhôm nằng chọc chọc kẻ trừ chọc cùng nhôm là tới phù viên phù tăng phù mặn đấy dương dương tam bạc na dương ba nó thạc cùng nữa việc thạc cùng ở khi nhôm nằng trừ chia thị nằng bị ọt nữa mình đâu mình đi từng lái nâng rốt từ rô pet mò cột bẹp cột giang từng o men từ trâm từ tháp chia ban từ tóc mày từ nhận nhau nè kha nọ từ đo na nọ nè sang cái pua ấy nọ sạc pet cài cho nên đấy nè rồi có thà nơi bị tết chật hàng dương nâng bị chun từ nâng chân dương ắt tam bạch na là bỏ dương bản thà cùng ao nhôm nâng chửi gì cùng ao nhôm nâng chia thị ấy cũng ao nhóm nó bị chư bị ắt bản chẳng ban lột lược màu cana ba ắt ban chẳng á được nông chấm nói bạch thô nắng bệ sa ma sam put và ông trung lược ha dương chia bạch thôi chôn nắng này nơi pe đại dương ắt ban tam bạch ná ắt ban tam sẽ cái đây pin chân rồi bao dương đại dương chẳng bán chập đam cái tụ cái tên nha mẹ nói bảo đọc pin nhôm cha chắp đam mấy ban khi nhôm cha hành chăng riệp rò của mẹ đấy nè mấy ban khi nhôm trời chư chăng anh đang dướng đấy chỉ bật thoi chôn tay chấm pua pre hà đây giờ bật cô chấm pua pre sa ma sam pot đây bỏ ong trong chạ luôn nơi ở đây giờ sai chạ thua đang buồn nữa tục cái sai chạ sớm một thì giờ sai chạ này rốt là sai chạ mẹ cái sai chạ hay lục man đang chấm ba hàng pi con tục tiền tiền man bỏ đập pi con đấy nè miền chiết chỉ đi anh đấy anh nhôm nè miền chiết chỉ đi chia thị nè mô rồi nè anh đấy nắng cứ ta lục man vô cho ban chân tứ lục cắt băng nơi a sẽ đây sau sau sẽ đây sòng rau sòng đây nâng này phần tay dương nâng dương ọt vô cho ba tê đại sai anh nhôm ọt vô cho ban nữ a đây sai chợ thổ anh đấy miền tục sai chợ sầm một thì sai chợ này rồi sai chợ nâng dương ọt đằng cho ban chẳng tới dương chập đam mày đấy phải chập đam của tụi tình đại sai về ọt ban tám ở đây đại dương chọn ban nè nâng chìm nói tỷ pí ai đó chìm nói tỷ bấy nâng à mờ nạ thọ nè ta cùng ao kiếm làm miền đấy nhìn nhớ mùi bị phục lục nâng miền đấy sông cùng ao kiếm làm nè mờ cho lòi mờ miền nè chạy sa đây nè thọ này cứ chỉ thọ bật đây là mình ai là nam muối tư cả lại tham mình ao slap ban thế nhận nhôm xong cùng ao slap ban thế ọt ban thế nè chẳng nhận nhôm trời bị chà nạp buồn chìm nội tiền
nà vô thọ khlăm khlăm vô tới chán nà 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 môn chô chnam mên tại jeung thưa bon ni rực nực khơn tha khluon aing ko mần aich som kom au khiem slap ban dai chnyom mien 4 chnoj tiet da jeung kua pichana da tha som mần ban nung che ti 1 sat lok mần aich prot ruoj ampi sakrai slap ban dai na chnyom prot ruoj ai mần tới jeung nà thảo nơi sọc mai sổ bộ nè chư chở nè tớ khi bao sọc kê tớ đầm bè kê rùi em bì xe kê xe làm ba nế mới hình như ba nế hòn bờ nè bè mà xăm phút bóng xong đánh thà nè tớ lừa ca nơi khăn nông đây xe mốt chì rung nà có đá nhìn nhớ nè tớ nơi rung khăn xe mốt ở lớp cái miền tá nơi sọc kê kê phơ bộ nè miền đó miền phơ tiền nơi nọ nợ bạc số một nè con tay su than nhẹ từng ngon nâng từ nâng cầu đầy nâng rưỡi than nơi lơ cột nâng kịch hot đấy pi sẽ gây sập hot đấy nè cứ tha dương nâng cùng bông tay mai chiều mía nâng cứ miên sơn na đỏ tràn sơn na nâng tràn nó nhìn nhau nâng nơi chung dương nó tại dương mệt hơi nhỉ nè chân dương mình ai rồi rồi phía cái sập này nó chụp nói thì mùi đấy nó dương vô thò nó vô bia thạch công nó cũng nói tam bạch ná đọc bia dương vô thò mau bị cha na buôn chụp nói tiền nó dương dương căn là vô thà à vậy vậy từng ông mình tam bạch ná té cũng nói sập cứ mình bàn anh nó chụp nói tì mùi hay chụp nói tì pí cứ ta sạt lô mình ai vô sầm nâu mà sâu chụp mùi mạch chửi bàn nè chưa ớt đó miền lôi miền lan miền miền prạ trọp sầm ban đầy bao man lâu nhận nhau mới nè đầy bao man lâu đấy nè nè miền trà nó nè nè rồi có tham miền miền prạ trà ăn rọp mình oh mà hai sợi thây mua là thôn được không bị phục lộc nên miền trà nó nè quá nè bàn tay dương dương sừng kẹt mở tụ bay chỉ miền bàn na cả đôi sẽ thấy cả hai bậc đây rồi có tha bậc đây chia rồi có tha nè đại miên được nông bị phục lộc dân nâng xua thai vô trọc sầm bát từng o nâng từ sâu từ sâu mà ai mạch chỉ điện nâng cùng ai sầm lạp tiếng bà này đã nhìn nhớ hát bà nên á rồi có tha miên miên bánh đông tôm tớ vò co tha ôi lộc mạch chỉ điện chơi nế cùng sầm lạp nhầm ấy tốc tay ở dụ chỉ vật nhóm mũi ba này nè nè na slap của slap tay bên tay tốc ở dụ chỉ vật nhóm tay mũi nó này ở ban nơ ruộng chân ba này tay mà chỉ để sôm sôm chân tay mà chỉ để slap dương ba này thả on nè tìm phật tới cứ tay mà chỉ để nâng slap dương đó đai nè miền phiêm vô địch thua bằng phật mình chết si sầm nốt sâu pan chỉ mũi dương tê nhìn nhớ nè mình cái đấy chắc cái đấy tìm một phát tư tư slap cái rộp này nè nâng dương tư kết bị chà nà nâng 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 hai môi tiết sát lộn mình ai to dột chứ môi nâng mạch chở rết ba nâng nhìn nhớ to dột nâng miền đây thật bạch chàng á nâng bây dương khơi mạch chở rết nâng ai mộc tôn mộc dương rư gật hà mộc chụp buộc một dương dương che tờ vi đánh bán nó mềm nhổ bên tay ắt khởi chẳng sát luôn nó mình ai to dốt phải chăng vi to to cho môi nấng mày chỉ để bàn đây nè hay tì buồn người ta sát luôn nó mình ai dột chơi chùm nhé chùm môi nấng mày chỉ để bàn thì nhìn nhôm dột chơi chùm nhé bàn đấy mà tự chọn nhé hết chùm môi mày chỉ để nấng hay nè để chọn nhà nè không mai chỉ riêng nâng cái phơ gặp lương cái bật lết gặp lương tầm nếp đầm bay ấy thà dọc mau phải chàng cái này cho bang to tôi cho mồi cái này nè con tay ban đầu mà đôi cái này nó nhìn nhau ban đầu bật tê mồi bật tê đôi cái này nè tay xuống thành nè để bật lết tập pia vô tầm nếp từng ngọn nâng ai một vi và ha ban cho mồi nâng lục mai chỉ riêng nâng bàn đấy ọt bàn này tì bẩm phật tử sáp pe mai chỗ para vậy na sát lục nâng na cứ tham mùi bị phục lục tăng ập tham tăng ấy nhận nhôm tăng o khnhi nâng cứ tử tái sầm nên bây giờ vô tăng buồn chìm nói nâng nhận nhôm lên
lên thà cùng ao khiêm sanh bài giờ lễ bỡ nà đó bây dừng vô chân tất thà lên cùng ao khiêm sanh bài xong bây giờ lang rồi vô cái nhìn vô ban bị chà nà đây giờ lễ bỡ bị chà nà đam mê nà nó sợ tệ bên đây nhìn vô khá lư bịa đang khai chứ nhìn vô lư dây bịa sanh đang khai mỏ bọn ai ai xem xem gì hiện sập nó nghĩ luôn vô rừng áp mang cơ giờ mọi gì không bọn tam cái quất bọc quất bỏ ông sầm tai ta cùng ao dương lịch luôn á vô à sẽ cái đây sập nó vô mà bị chà nà đại phật bị chà nà rồi cái nắp pel tay nà tận đây bị dương còn là lang rừng vô tới dương tham biệt nà nó sệt tệ tham anh đang biết nó sẽ cái đây sập anh đang bon đi đó nhìn hiểu bon tiền đại sa ấy đại sa dương bị chà nà rơi rơi tới nè dương đặc hơi tha sạt lộ mình ai tam sẽ đây bật này chẳng chẳng à vây đây là mà anh cầm phong tại ruộng nơi cầm miên để sẽ đây làm chẳng ta miên à vây đầm bấy chia ti păng sầm đam bật mà anh thế mẹ nói nhiều đó dương bị cha na tăng dương dương thà ọt miên ấy chia ti păng thế dương cài mỏ có cài mỏ tệ hãy đọc đi làm từ vĩnh nói nhìn nhiều làm từ vĩnh như mày miền à vây dọc tới chỉ mỗi bàn thế giờ lót quá cát móc có cát móc ọt miền dọc ở vây một thế đó slap từ vĩnh đi coi dương mình bàn dọc ở vây tới chỉ mỗi đường luôn dương bàn đây ở dương bị chà này chẳng phải dương đường miền sẽ đây slap chẳng bị slap đó ta thay anh miền đây chỉ tì bấn cứ ọt miền cào phí bón cổ sò thế giờ lép á, cào ông pi bón của sao thế? Chắc ban dương non miết phơ bón đang ấy, bón tẹt cái nano tiền chìm ra bịch chân bón ấy, rồi cái bón ấy hầu hai nó phơ ấy tha đầm bấy, chun lộ phong mà đai quạt miên miên tì păng, ao miên sao, nè, chết phơ tiền chìm ra nơi sao thì chìm ra nơi của sao lại nó cứ phơ nó cũng bén đấy rụm lực, nè rụm lực ấy, ao nhẹ nơi ruộng nó có đang nhẹ để cầm bông tại miền ca và bật thô và bật đây nâng vô bị cha rồi nát ha chỉ vượt sạt lộc từ tại làm chăng hay làm từ ở miền ở vây dọc từ chỉ mùi thế bà lai tại cho chỉ bẹ bà lai tại kết tại bẹ lo hà lai kết tại khuôn ai nâng ở dụ đó mà rối hay phơi phơi nên sẽ đây lo ban bị cha nát xót anh nâng có mình lo này nhận nhiều giờ lép á nè thô nâng lượng giờ mà cứ ơi dương bị cha nát nâng nè men men mau bọc hay nhìn vô mới nè bộ thể môn lục cô là từng đường máu dây bọc hay ai rương ngon năng nè anh nâng nhìn nhôm thử bị cha na từng ngọt nè má cô bị cha na nhìn nhôm cô bị cha na đây phong năng pro ấy bị pro sẽ cái đây slap ọt đằng tên nó nhìn nhôm bị ọt tiền ngày đi ngày đâu nhìn nhôm đằng thằng sẽ cái đây slap miên là ngày dài ọt ọt đằng này bạn tay tiếng là slap vì bà con chỉ slap số một bàn ọt tam bật nào bỏ chừng đoàn chẳng dương dương kết bờ slap bị ọt tiếng chẳng bật mà anh nơi tự tê ọt miên sẽ đầy lọ tích xoan chẳng ta cua thơ dạng mấy có bây thơ sẽ đầy lọ chắp bị tê nâng tử giờ lếp á chi yếm prang prai thơ sẽ đầy lọ thuê ấy bị thay dương ruột nữ miên chỉ vết ruột nữ ban chỉ ca liếp sẵn nàng thông thê nhai bạn tay ở vây để dương trời phơ cứ sực đây là o nè ấy ở bàn cho tam luôn dương thế đấy cô ấy dương miên tập pi như nhôm nè để chun nằm nào dương từ bàn miên tay ông phơ lỏ hay nắng ông phơ cọt bón hay nắng này cái nhiều cô sau hay bón hay nắng bạc cô sau hay nắng á cô sau tay còn nọ hay bây dương lại tay à lọ lại sờ vân là dụ chỉ vật bao dương đom rồi cho nắm như nhôm đang khọ nọ ngay giờ lép á, hãy nhìn nhôm khá tiết đó, đọc qua sự văn mê tên lịch bóng nhìn nhôm, lịch ở rương sắp luôn này nè khá sự văn nâng trọc sử bản nè khá sự văn nâng miên côn cho ra này chăng ta sử bài chật, đi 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 nè khá tiết tới có quát nặc hơi anh thà lâm bạc nó bọc quát nâng quát lịch hơi nặc hơi đó sẽ cái đây sắp bọc quát này răng prai như rô xì chân châm kế nhìn nhôm mẹ nếp á, phụng mà đại chàng hay nâng kẻ ai mà vọt thà mình chăng mau tiệt vô rồi vì nơi cô nó nơi mì cái tui toàn cà thế đấy nâng hay nơi nó chỉ bẹt trọp xong bát lôi kìm toàn bàn xong phong châu vọt mau mấy cả nâng
hay anh nó về mà giang tới đó mà giang tiên miên trọc sầm bát hay lên tới sầm vắng là trọc sầm bát sầm vắng nó không ảnh dụ chỉ vết nâng tiên nâng sầm bài lượt lươn tử anh nó cứ tha ọt ban bị chà na sẽ đầy sạp thế nó nhìn nhủ bờ bị chà na sẽ đầy sạp dường nó mình men miền ca lịch luôn nọt nạ đằng tề giờ lếp á nè anh nó cứ tha sầm bài lịch sạp rồi cứ tha lên tới sầm vắng lịch sạp nè bạn đấy dương tự đăng thà mà anh đang làm nhân nhau mà cá na bị dương miên chỉ vật ruột nợ nó dương ba bị cha na tới dương phư sẽ cái đây là o nó bật xa nó nhân nhau đây phải ông sầm đây chân thành nhé để ruột nợ mà rồi sẽ làm bàn tay chỉ nhé ăn miên sờ một cốt phải ông sầm đây thầm mấy không sầm đây thầm mấy nhân nhau mà nhé ăn miên sờ là miên sẽ đây là o xó nó ta phải cốt sầm đây thầm mấy thà nạn đang cứ mình bật sao thế có con tẻ nạn để ruột nơi trong tay buổi tháng ngày chỉ nạn miên sờ chỉ nạn thưa nơi dịch đây là ó có con thà nạn đang bật sao chứ nhiều biển đang nhìn nhau chẳng bàn đây thật mà trong lượng lực mà đang nhìn nhau ta chỉ vượt dương để ruột nơi bật sao hai miền liệp hai vấn đề của mọi việc đây slap tha slap nâng miên là ắt nâng nâng ngày nào đấy nâng slap vấn đề được chưa mà anh mình tới ao slap tới tiếng tê nô tê có tới miên bốn cô sao sầm rám bảy trăm chỉ vượt dương đài giờ lép á bị pro dương ăn miên là vậy giờ tới chỉ mùi tê nó nhìn nhiều câu ốn của giờ tới bàn trọc sầm bát của giờ tới bàn ai cho nhìn nhôm nó khuôn hai tiệt tế khuôn hai nhót quá nè bà huông hai nhìn nhôm nơi tờ huông hai nâng tới bên tay tiêu một phật tới cứ tập tê hai nhìn nhôm hai kia nè để dương sờ lạnh để dương pin chết thì mũi câu này nấng là o hai câu nó kia tùm nô bầm rong nấng tờ xa hai bên tay đầm ná để dương tới slap tới cứ tới tại nó nhìn nhôm hai ru cai là bao dương kia chun tới trầm tí bài trả giờ lẽ bên nấng hay dùng cái vô tiền mà cái cho móc mà đạn được tiền hay khai dương tiền nè khai mày khai ở đâu bê tăng à tiền nhiều đợi ở địch để tăng cái snake snake tin snake rồi miang snake ấy được tiền hết khai đâu bê tăng mày ở ấy khai mày đấy nhiều nàng à nó cái khai thực tiền hay mình thầm bắn nắng rồi nó cái vô tới ơi nở vọt nó đã tới chạm này chạy đấy chạm phía chào lần tới phải ở quạt đặt hồ lộ sâu anh nó gọi miền phần đây đi tham quan ở trong giấy tha à với đại dương ruộng nơi nâng tìm một phật tới kê chuồn dương tới trầm ti bạch hà về hai đầm na đại dương tới từ một nâng cơ tha hành tu vừa tới cơ tha tới tại ai ha nhìn nhộm ở miền ấy tê nâng ai được chưa dương tới tại phi cha rồi nè hỏi bàn rơi rơi tới phơi sạch đầy là o đại dương ruột nơi nâng cầm phong tài thất được nóng sẽ cái đây slap từng ngọc nia nó nhìn nhau hay cùng ai nhìn nhau nâng phần từ lơ nè na nè này ấy từng ngọc tay mà vàng chẳng á dương tre phân luôn này giờ lép á tre phân luôn này phân luôn này chẳng mấy ta bon của sao là tham nhà toàn miền đây hay bập phân cái bây giờ dương slap tới kia tư của sao loi tư nâng mình nghĩ tới nhìn như ông tăng á mẹ nếp á slap tư cao trăm cái thơ bôn mà rồi ngay bôn đa phư sơ đa chạy buồn ấy nâng ở tư của sao loi tư nâng cứ mình nghĩ tới nhìn như nâng cứ tăng nâng nâng chuẩn cáo bóng xong đây nè tất hà bàn khá viên mình bàn khá bàn khá nâng to là thay dương nâng ấy cao được nông cầm nát là xa lắm đó được nông prai đấy cầm nát prai đấy nâng tại đọc bê cầm nát dương ruột nơi nông hiệp chìa mà nông chung cá đẹp lắc lắp tất cả được nông cầm nát tê địch hàn đấy bàn đấy nhìn nhớ bàn đấy bàn đấy bôn của sao lại con trao tư tấn của bọt bàn đấy chẳng bàn thoát hiệp lược màu đấy chỉ cao đồng lực âm tì sẽ đầy sạp nâng ở dương bị chà rà rơi rơi tư bàn chìa bị giao cho ra nâng hai rô hốt đọt bàn xâm rai nơi sẽ đầy lọp xem rồi tiết cực rút tay ở sài để dưỡng bàn bị chà rà nơi
ແມ່ນານຸສະເຕນີ້ອາດບານເລີຍໆນະບໍກະນະດອກຕັງຫາມ giờ lép á, chân dương ọt bàn nè nó nhìn nhộm chọn bàn chẳng mấy có ọt bàn đây tìm phật tới dương trời slap cái rụp này nè nâng chấm nói tì bầy đo chấm nói tì buồn nè dạ thổ ọt tới nhìn nhộm nè khai dạ thổ nè ọt tới chẳng mấy nhìn nhộm bữa sau ngày nấy ọt tới tí ọt ấy khá nhìn nhộm à vậy thì dương miên o từ thế o đa bờ đa tiếp á miên miên đặc ấy o vậy miên o thần nè thế nè nè khác o thần nè bờ đa bờ đa nè khác o vậy o hài dụ o từ thế hài dụ nè nè pin muốn nhân bảy hài dụ mạnh hài dụ sam sập nắm dừng gì pin đang cho bẹt đa cho lấy mày xài hà học nè bà đào ấy ở hết ở từ bà đào bà đà thì giờ thua nó ở từ hơi dương phiền ta cùng ơi ở từ ơi ba nó nhìn nhộn nè ở tam bạch thân nào bỏ giường tê à quay giờ quay được nông lô cứ miên ca prai pru tiền ở giờ lớn dương thất được nông anh đây chỉ là cái nã thổ tiền bày nhìn nhộn rồi cả hai thằng xăm mà nhặt thổ cứ tục hắn à này trắng anh là ta ai bây giờ vô làm pin nè nằng à anh này trắng prai mà thầm mình mình tiền à mình tiền này vì miền ca prai pro lọt tử nó nhìn nhiều vậy nhìn nhiều muốn chẳng mình đào phật nằng sọ riêng mở tử riêng màu xa lợp mấy đó nhìn không cho là chẳng mình có bị ba này mình muốn lọt tới tới pia cái linh chúc ấy người ta đạm máu cục cục tới cho ta là dạng mày nó o tổng o nhìn nhiều mở nè mà đong tịnh sọ lấy cái prai pro o tới hai nếu pia ta o tới nó cứ ta tới hai nhìn nhiều chân dương tam bạch na bao dương ban o thà o tê à nắng cười chấm nói tì buồn đó chấm nói tì pram Nesanatho vì nếp tới nhìn nhớ nè nè Nesanatho nó người ta vì nếp tới chân dương từng ngọt nha đăng tới nhìn nhớ từng ngày nâng cập bông tay vì nếp ọt nè vì nếp ấy thoạt mở nhìn nhớ vì nếp ấy thoạt nè vì nếp nhiệt vì nếp ấy tròn tập mặt vì nè nhìn nhiều môn miền tập mặt cha nó lớn đẹp lắm co vì nè tập mặt tới miền đấy hay nhiệt dương môn tràn nè nơi chụp chùm nè chẳng hạn đấy tràn đòi dụ dỗ bắt mà chặt mà nó mùi vì nè đẹp lắm nắng vì nè nhiệt vì nè tập tầm bàn nè chân dương chân ngọc nè cầm phong tai thật là không xảy ra đây vì nè nó nhìn nhiều nè chàrna tử cứ tha vi niết tử o tử vi niết tử nè chân dương mình ai bạch na tha cùng ao vi niết tử bàn tê ti bồng phật tử tư tay vi niết vi này tử chân bàn ao dương vô mau bị chàrna nó nhận nhau thọ tam pram chấm nội đi hai tha làm phen để giải thọ nấng bây nhận nhau mình chăm phía sau và lấy tư bị chăm tha ti môi sát luôn mình ai tha cùng ao chà bà nè nói nhìn nhớ tì bì cùng ai chư bàn cứ tham mình bàn đi tới để chư đó tì bấy đó cùng ai slap còn mình bàn đây nâng slap từ hai nhìn nhớ nè nâng ngay đó tì bùa nút cứ tham cùng ai cùng ai ọt từ có ọt bàn đây đó tì pram cùng ai vì nhiệt từ nói dừng vô phòng rai chân tới nhìn nhớ nè cây lô vậy tới nhìn nhôm ọt dồi nè chân là tham hiệp lược thọ tiền pram chấm nội ni nè được nông thằng ngày nắng cứ thả bòn tẹt cái nào nộp tiền nắng ban chỉ ca bị cha rồi na thầm rap put bò để sát tiền ọt tiền minh cha pro sợi tiền ọt nắng phở cùng ao dương
miền nơi khnông sẽ cái đây prom man nơi bề để làm chừng đó nhỉ nhóm bề sao mà bỏ sầm đầy thế cùng ao thắt nơi khnông sẽ cái đây prom man nơi bề để dương nấc rồi lấp khơi thế atma anh mình ai xong từng ao nâng bàn từ hào nô chả nè nè đây prom man sao nâng ấy nhỉ nhóm sao nâng slap nữa chưa chừng đấy phớ slap ấy kì slap rồi có sao là thổ slap rồi sạch đây là off same same đại dương ọt ban phơi to từ tiệt nè dương như năm tha slap tiền ruột nè slap tiền ruột hay như nó nè slap nơi có sao là thổ slap nè slap tiền ruột hay tiền sọt nè nè cứ dương dương slap nơi có sao là thổ slap nơi sạch đây là o nằng ai đại dương ọt ban bị chèn nè bàn tay nhìn nhôm bàn bị chà nà tứ dương có mình thắt được không sẽ cái đây bỏ mát lao ấy một ngày nhìn nhôm bột bò sang ca na bờ đăng tha à vây ở vây xem xem mình chia sẻ ra phải giao cho hai nhìn nhôm bật cọt chia vừa mở rộng nơi sẽ cái đây là ở đời khuôn này giờ lép quá chân giờ thua đang tới bị chà nà tứ bàn tay sờ rộp sẽ cái đây màu vinh tha ở vây tiếng o mình tam chất đại dương trong bàn xuất bật gọt tê giờ lếp bó hai ở vây tiếng o có mình men phơ ở dương nâng bàn xâm rai bàn sọc cục bạp dạng này giờ lếp bó này giờ mò bị chà nà tức nhìn nhôm nâng sọc chất này tại bọt bị chà nà ớt sọc chất tê rồi dương lại ta kết tam dương chong cứ tới lấy dương tam trong ban giờ lết quá chẳng lấy dương chạp đam của tôi cái tên nhỉ chạp đam miền nơi sẽ đây tục làm bài à miền này sẽ đây tục làm bài nẹt kla rốt rô ni nẹt kla rốt rô nô nè rô kru rô mô rô pet của cài rồi còn tha rô ai xem xin tầng o phơi dạng mấy tầng bấy bồng phơi nhà tầng rơi ca tầng pram đó ngọ mẹ nó này nhớ đầm rơi ca tập cùng ao khiêm cha cùng ao khiêm chư cùng ao khiêm slam cùng ao vinh tới chết là ro đầm rơi ca đâu bây giờ ro đầm rơi ca bây giờ tam chân bò dữ dương chập làm vậy mà cá tục năng này thua năng chân để dương vô màu bị chà nè anh nói việc cá tục hai ta cá tục su thai du về nhé bà du về nhé thơ bôn nhưng mà anh bị chôn bần nà có đó ấy. Hồi tiên là con lá phẳng thơ bôn nắc khơi mai ơ quạt thơ bài chật đọc bẹc quạt nó cao tục mềm tên thơ bài chật đấy phá nẹ khá là ọt tên á chạp đàm cao tục chạp đàm rô spiên chùi chùi và nè chạp đàm rô nọ đàm chờ nâng ấy kế thơ át tự kết khu này anh nâng ở đây thà dương trong bụng pinh đầm rơ ca dương trong ở với ao việc ban tam chất rồi bỏ dương đọc bê để dương mình ban tam chất rồi bỏ dương dương chạp đám cả tục hai tất cả tục hai dũ có mình về anh bình mạng đài là ngày đi như đây từ đi như đây tứ làm ai nhìn nhớ nè chân dương dương bị cha nà tới nó nhìn nhớ nè hay đọc bê bị cha nà chân tới nhìn nhớ nè để mà phiền bàn lược mà hai ọt miên ở với cao ông pi sẽ cái đây là o ọt miên ở với cao ông pi bôn cô xo này tê đại dương trời bổng pinh hỏi bàn à tập hiệp cả mọi chiếc mà nụ đi cứ chỉ cả khai cro ná nhìn nhớ đại dương bàn cả mọi chiếc mà nụ hết á bọn tay bởi bàn mọi chiếc mà nụ hơi dương dư lòng pi át ông pi sẽ cái đây à vây ở vây tầng o mình tam đầm rơi ca bò dương hơi dương răng prang phơ sẽ cái đây là o này ban chỉ ti phân sầm nạp dương nâng bờ xa nè cây lên nè nâng dương ban chun đồng nào dương nâng căn tay bờ xa lại con tay bờ sân này chỉ dương cao chiêm mình nô hơi bay chỉ dương bờ mạt lịch luôn ọt phơi dịch đây là ọt nấc gần lực à vây để luôn này trời vị nia à vây để luôn này trời ọt từ nốt bờ mạt từ nốt cái thà nâng dương à khọp vậy nhá này nhở giờ lép bớt nè à khọp vậy chiêm mình nô khọp ấy bà nực nông phật sát ná lùng dây thá ạ à xà rã ná ọt miên khlâm xa thế ca ruột nơ rồi bỏ dương nâng ọt miên khlâm xa ọt miên phải giao thế đại xa ấy đại xa dương nâng ọt ban bị chà rồi ná
hỏi dương phơi nơi sẽ cây lo tóc sầm ra khuôn dương nè nó nhìn nhớ việc sao đang tha chờ để ọt lâm á nè ờ nè chẳng ban tha dương từng ọt ni cái nào mình đặt lập hỏi có không phăng chầm ra nơi sẽ cây lo miền sờ miền sầm thị miền bản nhà chẳng tới đập bay ban tới chưa phải giáo phơi sẽ cây lo phải chăm chỉ vật dương tới năng hỏi miền tỷ phần á nó nhìn nhớ năng cứ bình năng ai thọ vợ năng ai đào màu chẳng phải chọc thọ bình năng nhìn nhớ nữa năng ai pram chấm nói mình hỏi về hai con mình hỏi clay bây đây rồi dương nơi vị thị bón niệm môn đồ rọ ba tiền chẳng á nó nhìn nhớ nà bón đà chlon ở lỡ pram chấm nói nó chạm thế chạm mà thế nà nực nông bật trai bị đọt lấy sai sập buồn á nhôm rồi nhôm nhôm cả muốn còn chết xua thà bị đọt lấy phần màn là mà phạm sai sập buồn và chơi tầm mờ đây nà nà hai thà làm phèn thì dạ than hay được thà làm phèn thì dạ thô nó miên phạm chậm nói là hai đây mình tám sẽ cái đây bật na là bò dương nà miên phạm chậm nói thì ai vui mình ao chơi riêng còn mình bán đây ao slap còn mình bán đây ti bu tới còn mình bán ti pram mình ao vì nia tới còn mình bán đây xôm ạ nam mô tịnh ni nà chẳng bắt thua tịnh na có đọc về liền đừng mình chấp có phần tai mình đừng mình chấp có xôm phần mai phần mồ put đom nơi con cam mà hai có sol đừng o đại ca chơi nhầm pi thom mặt tiền cái đây âm bị sát tiền cái đây đại put bồ đề sát chế bị sen mà chắc sao mày đam tiền bát tiền có sol bàn phơi bon tẹt cái nào bất tiên là đại bàn phơi được một ngày nếu có sau một tư chun đó là ba sọ tới hai chơi vợ rồi chẳng nhiên chẳng phạm pi sơn đan đại bàn phơi mẹ nạ ca từ căn lộ hàng bộ cái nếp năng đại bàn phơi mẹ nạ ca tới cái ta sau một tư bon của sau đang o là chun đó là phật bồ tát chun hai bữa nay tiếp có sau chun đó nẹt ruo nhìn nhôm bột bò sạt đang ngọc rìa nếp năng đại bàn chơi mà chụp nhiều kiện nhôm chặt sau mấy đam tiền bát tiền của sau đang ngọc nâng cái ta sau bon của sau bàn chia bị cháy rồi chặt tung cộng bay kliền kliền lai sôm a nam mô tịnh ni na sa thu bon ban hơi tiền miền sơn phê bình đề bạch chiên đi say bạch chay nước bên sắp thọ lưng gạch bực rầm lực tuôn miền cửa rục thọ mặt tiền chiên chòng lục cây lục ca pin tục ất sọc xem san lục tra đại ban u sa khmer khmer sơn sam bản đo hộ ban đi say lê hai lục cây ất sai mẹ phò là tân á sôm a nam mô tịnh ni thu bỏ bận bạc con nang ơi bạc cang rồi nang cuồng lơ asana cuồng cang can sang sắm rum tôm bê ta bàn tề hưng sanh ai tu miên ất miên quang hạnh tài bạc quân chẳng chả lang chả li chẳng yên chẳng cài cài quyết nhẹ nhàng cho bọn sáng say bánh nhá tuân chay cũng sắp bám bị ruộng sạch thô son ta tua bay nang lưng ngung cung sắp bàn bàn ruộng sạch thô em priệp miên địa kè sắm đánh bạn bạn cả vì
Đế sân á thầm mi pra pra ti Đế ăn sẵn sát tư nấp biển Rạp mơ ôn sàn liền Sà tách khniên Sôm thoai bóng cung ព្រះអង្គវ៉ាន់ឆ្នាំនានីព្រះអង្គប្រោសាទមនុស្សគ្រប់គ្នាទាំងស្នាអីធម្មីពីងរស់ហើយក្រៃ Ang bang ray nơi biên tư tung sang vang nâu chăm sasana bên nơi miền tai prang kang rôn an tê sana quân yêu sắp sạch đây miền kia bàn chóp miền bọt bè miền vàng sang khép tay cái lầy dừng cái nhộm cướp cái đi tan trong rừng bê đường bê cây trái đắng nắng mình toàn ăn chất nắng sạch thô chẳng khót ăn vói mình hiền thang ruột cà về lia là một hơi nà xôm xa ấy thư càng ấy chọc hơi ខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យព្រះផ្លាត់ឲ្យក្នុងព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់សូមព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អត់នៅទោសនោះដល់ខ្ញុំព្រះករុណា